namanao tiry ty tany zegny ty magnano mbalatsara antsika jiaby zao ty magnaraka ato fôtony baka ataontsika zegny vidéo ty niany mba fagnampihagna namantsika zegny mba tamokatra bebe kokoa zegny amin'ny fiainagna zegny satria maro zegny mba tavita tanjogno napetraka ary tatakatra ny tanjogno napetraka malakilaky zegny ke tsy hay zegny karakory ataoko akory zegny anakitra raha ty malakilaky ke no nianto zay zegny nisy raha namagna zegny nitrôtro taminaka niany zao ty tantara makasiky ny problème zay misy aminazy mikasiky ny fampiasagna andra raiky zegny ataoko fa vogninao zegny anao hitandregny miaraka amin'ny écouteur anao aveo zegny petraka tsara amin'ny toeragna raiky tsôfo zegny mba makasiky anao ikoragna ty ok fa izy zegny atsika ny raha nikoragninay atao baka makasiky ny fampiasagna andra raiky zay zegny koragna teny anglais ary aminay ty mikoragna teny anglais zegny ty mifagnampy de nangataka izy karakory zegny fampiasagna ny andra raiky fa marobe zegny raha tiako tsaboegny marobe zegny raha tiako ianara finindra zegny mba tiako kokoa zegny mba agnatsara ny fomba fitenenagna anakahy zao ty volagny tiako mba hatsaraigna amin'ny teny anglais nefa tsy afaka mikoragna tsy afaka magnatsara zegny za amin'izao zay le volagny de tonga de valiantsika zegny hoe karakory zegny atao mampiasa ny andra raiky karakory zegny atao mampiasa ny andra raiky raha ohatra ka misy raha zegny tianao ampivoarigny amin'ny fiainagna zegny tianao zegny misy raha raiky zegny tianao ampivoarigny amin'ny fiainagna mba ho mafimafy ndraiky zegny anao fa izy zegny voalohany zegny raha mampiasa ny andra raiky zegny tsara ho fantatratsika fa ny mahatsara ny andra raiky niany ty zegny supposons zegny niany zao ty tinainy mahatsara ny tinainy zegny ny fagnomagnanao izy amin'ny dimanche hariva zegny ny fagnomagnanao izy amin'ny dimanche hariva zegny ny mahatsara ny andra raiky donc izy ka tianao tsara zegny ny andranao voalohany zegny tokony matsapa hoe azovy anao anolo rehefa hainao amizay zegny azovy anao ny raha koragnitsika eto zegny fampiasagna andra raiky donc zegny ino amizay zegny ny raha tianao andeha tsabogny amin'ny andranao niany satria araka ny koragna Steve Jobs izy nagnambara raha ohatra ka faragna amare zegny na hoe faragna niany zegny andra donc zegny izy ka fa miditra amin'ny alatsinainy zegny anao ndesitsika alatsinainy ndraiky dimanche raha tsara koragna ndesitsika tinainy ndraiky dimanche zegny koragna donc zegny izy ka fa tinainy zegny faranandra ino zegny ny raha tegna tianao itsabogna amin'ny faranandra niany zegny ohatra hoe tinainy zegny faragnandra de ino amizay zegny ny raha tegna tianao tsaboegny donc zegny manomboka eo zegny anao mametraka liste anao hoe ino aby ny raha tianao itsaboegny rehefa hitanao amizegny zegny ny raha tianao itsaboegna zegny midriky amina priorité anao na soa hoe sens ny urgent aminao zegny le raha donc zegny izy eo zegny aminao manokana io fa tsy amin'olo jiaby fa neninao za raiky zegny fa izy koa zegny fantatra anao hoe reto zegny raha ilaiko amin'ny andra raiky to hoe ara izy eo zegny tsy tsara hoe andra raiky fofa mitohy zegny le agnanaovanao izy satria aloha retsika magnazava makasiky ny fahazara magnano liste zegny anao de rehefa hitanao zegny liste aiza ny priorité aminao na koa hoe aiza ny urgent donc zegny rehefa mitsabo izy zegny anao apetrakanao ho sens ny urgent zegny anao mitsabo izy agnatin'ny andra raiky zegny satria raha tsy apetrakanao karaha zay zegny izy fort probable zegny tsy ho vitanao io satria maro raha hitanao mandalo amin'ny masonao mety tsy ho voacontrôlenao zegny maro raha regny sofinao mety tsy ho voacontrôlenao zegny mety misy olo zegny koragna raha aminao mba tianao le raha koragnin'ny olo nefa zegny tsy tafiditra agnatin'ny listinao zegny le raha eo de lasa priorité n'le olo ndraiky urgent n'le olo zegny no midomine amin'ny fiaignanao de lasa taraiky neninao donc zegny izy ka fa tianao zegny ampamokatra fiaignanao amin'ny andra raiky zegny tsaratsara kokoa zegny ny fiasanao aminazy izy eo zegny tsy voatery hoe vitanao sôratra fa
vognony mihitsy zegny anao hiasa aminazy. Vognony zegny satria zay natao hoe décision. Tsy décision n'olo ambadikinao agny, tsy décision rakoto na rabe na rajo na imboty na ikalo, non, tsy décision jare zegny izy io fa décision nao. Vognony amizegny zegny anao hitsabo raha agnatin'ny listinao amizegny zegny zavanao vognony amizegny zegny anao tsabo raha. Donc izy ka fa vognony amizegny zegny anao hitsabo raha agnatin'ny listinao zegny tonga de tsaboinao zegny, tonga de tsabonao zegny ny raha agnatin'ny listinao. Rehefa magnano liste zegny anao tsaratsara kokoa zegny amin'ny ariva volako mitsabo izy arivan'ny dimanche raha ohatra ka tinainy zegny le raha arivan'ny dimanche zegny anao mitsabo liste hoe reto raha tiako tsaboe. Amin'ny fotoana zay zegny zay natao hoe visualisation, me visualiser zegny anao hoe karakory raha amaray, karakory zegny raha amaray, karakory tiako gnanaovagna izy amin'ny fotoana igny zegny. Igny natao hoe fotoanan'ny feta amin'ny onja efatra agnatin'ny talandontsika le matetiky volagniko igny zegny. Misy natao hoe alpha, misy natao hoe feta, misy natao hoe delta, ary misy koa zegny natao hoe beta. Donc zegny tafiditra agnatin'ny phase feta zegny le hevitsomandinao eto zegny, le partie eto zegny, kila raha araiky zegny zanarinao izy ka fa riva handra dininao mimpodika karakory tiako gnanaovagna izy amin'andro araiky, lasa anjara fiaignanao zegny. Donc zegny tiako aviagna zegny rehefa ariva ny andra tsara kokoa zegny mametraka liste hoe ity raha tiako andeha hitsabo. Fa raha ohatra kosa zegny tsy vita izy amin'ny fotoana igny de mandraigna zegny mbola tsy tara, afaka mivisualiser koa zegny anao amin'ny mandraigny mandiniky hoe karakory zegny tiako agnanaovagna fiaignanakany any, satria atsika jiaby zegny samby tokony icréer mondentsika, tokony ampandeha ny fiaignantsika araka ny tany tiantsika ampomboagna izy, fa tsy raha olo avy ivelany zegny mampiomba atsika amin'ny lalagna tiandreo ampomboagna atsika. Ary zay zegny le mahatonga ny fiamoragna amin'ny fiaignana matsaro teritery ary matsaro tsy faly. Fotony zegny tsy planao na reanao fa magnaraka plan'olo. Rehefa magnadiso plan'olo anao automatique meloko aminao izy, rehefa mandia besona anao automatique zegny anao matsapa tsy aminazy ke tokony ho faly zegny anao amin'ny raha raiky tsaboinao. Izy ka fa mahavita liste zegny anao amin'ny raha raiky tsabonao zegny, na soa hoe mbola tsy vitanao zegny le liste amin'ny raha raiky tsabonao zegny, tsapanao fofa mbalo vitanao zegny izy, na dia tsy niana aza fa tokony misy patience zegny anao. Donc zegny araka ny raha volagniko teo igny, voalohany tokony hoanagna priorité anao de mapetraka le raha apetrakanao priorité ou urgent zegny raha ohatra ka tegna tianao. De misy koa zegny décision manokana avy aminao zegny. De dirantsika amin'izay zegny mahakasiky ny famoronagna ny fahazaragna zegny. Raha ohatra ka i raha io zegny araka ny koragnanay tarigny hoe fahalalagna zegny tsisy raha iforcenao zegny mahakasiky ny fahalalagna, fa ny fahalalagna zegny mitaky répétition, habitude zegny. Donc zegny raha tsaboegna ela izy avy eo amin'izegny zegny lasa miseho zegny hoe managna fahalalagna zegny anao. Donc zegny izy ka fahalalagna zegny eo zegny tsara anao mametraka discipline aminao zegny, amin'ny vatantegnanao zegny anao mametraka le discipline, ary koa mametraka ny fahazarana satria anao ny mila izy fa tsy olo hafa. Donc zegny apetrakanao ny fahazarana. Karakory ma tô mametraka fahazarana zegny? Ny fahazarana zegny tsara hoazitsika honogno fa miforogno agnatin'ny 21 jours zegny, 21 jours ny fahazarana miforogno. Donc zegny agnatin'ny 21 jours zegny misakra anao mamôlaka le fahazarana anao. Karakory ma tô mamôlaka ny fahazarana? Tsara ho fantatra anao fa hoe ino zegny raha mahazatra anao iniany amin'ny andrany any zao ty, ino raha mahazatra anao zegny manomboka anao miala avy ambony fandriagna jusqu'à anao mipody ambony fandriagna ndraiky amin'ny ariva hoe ino aby zegny ny raha nitsabonao niany. Kila raha raiky nitsabonao nimpody nomoaly mipody niany, mipody afaka mare, nimpody agnatin'ny semaine araiky, agnatin'ny vôlagna araiky, agnatin'ny taona araiky, izay ny fahazarana anao. Donc zegny misafidy amin'izegny anao hoe aiza ny tsara amin'ny fahazarana anakana nitsaboiko igny, raha fataoko igny, aiza ny ratsy. Le hitanao ratsy zegny remplacenao, alanao zegny le ratsy, soafanao le raha napetrakanao amin'ny liste igny hoe ity raha tiako tsaboegna, de hiasa am'ty za sans na urgent na koa hoe priorité zegny. Izy ka tianao boky lamba jobiely ty fô lamba ataoko matetiky agnatin'ny vidéo zegny, amezazay moely za fa marigna l'aise za agnatin'izy ty, izy ka fa magnazava raha aminao zegny, zegny antony agnanaovako izy ty matetitetika
izy ka tianao izy t-shirt zio amizazy amelo zegny za ahaizako fô tianao fa tsy vitan'zegny koa zegny izy ka azonao zegny raha zavako aminao niany aza masanao ny lamba ty abanao fa nakamanao na ty izy ka mazava aminao zegny raha nazavaiko zegny asiava commentaire ambany ao hoe azoko raha volagninao karaha zay zegny atao mampiasa ny andra raiky zegny de rehefa metraka fahazaragna amizay zegny tokony ho tsapanao fa hoe igny ny tsara igny ny ratsy ity tokony voako ity iremplaceko ny fahazaragna anazy zegny entiko anakatra na ny tanjogna na ny nofinofina zegny safe tsisy olo iara-iasa aminao amin'ny ankoatrany anao malo mandray étape voanalohany avy mety ho isy olo amizay zegny agnampy anao aminazy io de mametraka ny discipline zegny amin'ny vatategnanao hoe i raha ty tsy maintsy tsaboko ohatry namorogny fahazaragna tamin'ny discipline hoe raha ohatra ka anao zegny zatra mandeha mivavaka isaka 5 heures du matin zegny anao zatra mandeha mivavaka de amin'ny fotoana igny zegny disciplinenao manokana igny karaha igny ka zegny le agnapitranao le discipline amin'ny raha raiky tianao andeha hitsaboegna zegny rehefa tonga zegny le lera de manitry tegna zegny anao hitsabo le raha zisaky izy ho zatranao de miaraka aminazy io zegny ny discipline safe izy ka fa miaraka amin'ny discipline zegny tonga de moramora aminao kokoa zegny ny mahandray anao ary atonga anao zegny ho faly amin'ny fiaignanao fa tsy forcegna zegny izy io fa ambela ho fahazaragna rehefa zatra zegny anao de hitanao ny avantageny ary eo anao matsapa fa hoe tsy onjoko fa kanefa zegny amin'ny fiaignana tsara ho hainao fa na anao nagnano na anao tsy nagnano manegniny fo na anao nitandregny na anao tsy nitandregny tsy maintsy manegniny fo zegny anao fa ny mahasamihafa izy zegny ny negnin'olo araiky nitandregny ndraiky negnin'ny olo araiky nagnano zegny tsy mitovy amin'olo araiky tsy mety tsy agnano zegny ke taperitsika eo ny programme amin'ny magnaraka atsika magnano misimisy izy ka mbala vogno zegny anao hitandregny amin'ny raha azavaiko amin'ny magnaraka zegny azadigny zegny ny raha fivolanko zegny cliquer zegny aiza tagny nanao cliquer zegny bouton abonné agnatin'ny chaîne ty ato anao zao ty zegny amin'ny Facebook page Facebook développement tsikaritra développement personnel na anao zao ty zegny amin'ny YouTube zegny ny raha angatako aminao zegny mba potserinao fo zegny bouton mena io abonné de activenao notification nao toy ny mahazatra zegny raha ohatra ka anao zegny tegna mba tignaigny fiaignana tsara bebe kokoa zegny ambelako ambanao zegny ny lien atakaranao raha tianao takarigny malakilaky amin'ny fiaignana misy ny fanoratagna agnarana sorata agnaragnanao raha ohatra ka mangataka firenena zegny izy misy drapeau américain zegny ambadika eo soafa drapeau malgasy raha ohatra ka anao zao ty zegny nahita Madagascar anao zao ty nahita Tamatava anao zao ty na aiza tany misy anao zao ty izy ka hitanao zegny vidéo-nakazy zao ty raha sy amin'ny namanao fa tsy mba misy fo zegny olo mila raha karaha ty izy ka tsy avita mandany lera aminjare anao za mahavita mandany lera aminjare azavaiko aminjare hoe karakory zegny atao mafaly amin'ny fiaignana safe anao zao ty zegny nateraka ho faly anao mizahazaha zao ty zegny nateraka ho faly anao fa kanefa zegny mety fort probable zegny mety tsy ahita hafaliagna anao raha ohatra ka tsy mandray andraikitra anao amin'ny fiaignananao amin'ny lalagna tianao ampomboagna fiaignananao azo vôlo tianao tandrinesagna aiza tany tianao imboagna anao ihany mavaly igny tapitra antsika niany amin'ny magnaraka tsika misimisy velogna to